Hello, sir. Hello. Nangli ladak Dipluso LP school a-teacher lo bo? Oh, kalang iklo. Oh, acha. Hala patum pamonar lo nangli school student atum ma la lang kachingdam, kasu pen bali, alangroi pen kevan aputhak ladak WhatsApp along sonsi viral dolo, chethang tu dolo, labangso alam aputhak koson ma pusi nangliphan karju kita. Kalang, student ke neli lo, neli student atum lo. Lasi laso aputhak kopusonsi nangliphan teacher si anti keparoi pu alam nangkarbom. Nangthanjir nai ma, ma. Oh, koson? Alam nangthanjir lo, kopi apot ma, kopi akeduk pi kesung ma, mate ketoi binong ma, mate nangli kopisi hadak langroi pen sangti kepavan labangso aputhak kopi akeduk ba pi kesung ma? Mane akeduk akesung thangta ave akehai. Mane neli lang tangki abang aphrang pensi kebanai tangde tangki ke. Amatsi bang chainong nangkekok lo bon, chai amat laso alongsi kekok ne, along aphai kekok tong laso atep pavung phangno dak lo ne chinidetlo he. Oh, oh, oh. Amatsi osomar atum langjun mo avedetlo. Athe dak ke current lake dora ninghang leng pangsip ta kali. Kalang, kalang. Nanglitum ta chinilo dak ke solar. Amatsi solar ke adap pen arlo sini lake charging long kalidetlo. La nelitum adap school le te la lomso school do sek si charging po, lasi neli pen charging teng ke la motor si solar kesan motor si neli vanloklo he. Amatsi la fitting lo bonta lake bang mechanic atum si bang si nang fitting pi tang pamelo, seta la tangki along abang ke pakruvur lo, laso tangki an osomar atum kechosok ba kecharsam. Ya tame kastul dong je chanda dak le mati. Man, komat lo ne neli ta chulom la ibang ke bang ves ko ke ver ni lo lom chainong nangkok ma laso atep abang ke pavung dak lo. Ke atep akimi vansi dak chok ma pulo fitting bom ta heno amatsi angkok aprek si neli hong iklo. Oh, oh. Amat ke laso atep kehong la le pipe kechut ahor he. Laso ke asa-o bali pen mane cement abang vok nangji. Seta neli osomar atum direct kali, amat ke pini la osomar ni so madeng ke KG osomar ke tanglap lo, akethe tang tangte la. Ma hem nanglonglo ma sir pulo, ya ke heloving abang ha bekeng tong han che cherong ke lasi damri mo damrap ke ne. Konten itum lang chinglum longji ma pu alam lo jo. Ke kaita dak ke Rongbong alangroi kaisi akhaton amatsi neli apu class dobom seta hui ke lang na ye thang he ta osomar lang chinglu dam chui chai chai titi he. Ke Rongbong akhat rong, methang arong angbong daksi bang lang chinglu chingthi akhat pinang mati. Kalang lo sir, kalang. Amatsi neli ta o da da mo ani song jo dak lang avedetlo. Lasi neli mo ke ante nangtum lang chinglu dam abang lote la angkok angthin bali nanghum chom tha ho pu alam abang pudetlo te jo. Oh, oh, oh. Mane ang bali ke la angkok angthin he chi-o-veji la ante nangtum lang chinglu dam thakthak ke hala langroi pen ladak angkok angthin bali nanghum chom ho pu bang thongve osomar karju ta. Amat ke la neli bang pu class kangtui arum dokoklo, hala osomar o sir pu lang chinglu moi pu tahai lo, anke bali ta van tha tang ho pu tahai lo, ne pini la-an abang neli ta arjudun longdetlo he. Amat dampak lo. Adampak tahai lo, kasu pon kre tahai lo. Seta dorkar ke la angkok angthin he chiki bisi bak bali ve la ta. Alangtum le lang chinglum lang pu pen te neli toitedet po he. Kalang lo, mane nangli ke bali roi noi, roi noi pule ketoi kali. Kalilo, alangtum he lang chinglum longji ma. Mane hem dam longlo ma pu de, osomar abang thong kali ke. Ma dam bi ma, hala ya ke heloving abang. Ha bekeng tong osomar ke dam, dam moi beda, ya ke yang la kete bok tong chilu re po ke le tong dam de lasi. La tangpo kethe atum ta. Lasi inghong chot noi, pante itum lang chinglum longji ma pu alam lo ya. Oh, mane ke la lang chinglu damlo te halatum bali van tha tang ho pulo atum ke ekdom kasu che-ot pol krai si. Oh, mane ka, ako nangkarju ke angton kalidet te ma jo. Hala bang ni bang thom la ekdom jum sop sap lo ke phang ok he amatsi. Ne ta jum sop lo ke chinglu dam moi da. Vang da phrang de anta. Amatsi ahok alam abang neli pudet de. La itum atep lang atengki lang chingpem detlo, la tep anghor kangthin aphan nangtum mo bali van chom mon te, ladak kangthin aphan ho pu abang la nangkarju atum aphan pudundetlo ti ya. Ahok alam ke. Amat latum abang ke room ludam lo tahai lo bon, osomar aphan dah itum lang chinglu dam abang pu tahai lo, athe permission abang pidetlo bo neli abang ke. Osomar ma osomar lo mati. Osomar, osomar chon phru tahai lo. Ma halatum karju ta sir si nangtoi hala, Athe alangtum nangchorjuve osomar hang puri re data hai lo. Kalang lo, ha. La la yang ke lasi neli kaheno aphan le keklem ta kali, personal ta kali, la ateng osomar lang ejun aduk dong ong pusi. Asa tap non akimi la tap fitting lo te laso angkok kehong along he. La aphan ve te mane. Ini lang chinglu damji te pu aphan bang si neli ta matha dam o-edet lo jo lapu-an karsik bang ke. Chokji sir. Te la nangli te labangso a video bang, mane abache pen ajok a video ke chethang ponlo, ante nangli la labangso non neli labangso voice record neli ako pithudetpo labangso nangli lamklar. Si nangli labangso lamklar along nangli kachiningridunji mate kachepaklardunji abang kaprek dolang ma nangli? Neli kachiningri ke lalo, kopine nelitum sitame school kethan along osomar kepangri angbong ke, kepangri kosonsi akeme ma ke nelitum si chinilo. Lalo. Mane osomar kepangsamri aphan ke kosonsi ma ke nelitum ta maintain ponlo pusi. Hala arni sopiklo, aporikha ta jodetlo, anparte lasi ko komane bang teacher atum ta monit tema jo. Angton ma ke teacher lo pule ke buji dam tong-et ba lapu kalidet tahai. Lapusi kopine teacher atum ta ke chokche do pute nang-arju-ak ta chok. Lapen ako nangli bang mane la dai school student atum aphan kopine kevi thap bate kechenek pon thap bate ketoi thap, lapuson de keklem lason le kali. Kali ko lam lo ke di nangli bang ke. Neli bang ke osomar atum pina pen ke lang dak kaching pu parlim upai ave te mo sitame lang chingludunji sitame longpo ba kachingroiji kejunji sitame ekdom available longpo mane la nelitum ke solar apot i bela bela charging ke nini charging ke tip ansi motor ta pasan unchot. Mane current do ason ra ninghang aling non dorkar lo lang avelo sir ba lang dorkar de berplep kali. Lasi chu osomar thanlo neli bang training dam phi ke la system bang laso idea kave si soda ke lang chisan si tisa pu ni pulo pi apot pu chonghoi ni pu hala system ha neli thanlongdetlo mati ja. Lasi ta non neli bang la pini nangle te hem nangle te hala charging adim berpo. Ako mo anta hem chedamde opangpo ako penap te ako nangberpo ke la itip, motor pasan pong ke la aning ve le te la ilik ke lik o-e he. Mane anke laso atengki ke puthot ni te lang, anke puthot ni ke nangkele pen lang dorkar ke berno dakpo solar along ke. Lalo, lalo. Ma koson nanglitum matha. Lapu, lapu lo. Current sara non lang dorkar lo pule lo, lo keber bostu kalidetlo. Lalo, lalo. Pa charging lang ansi so motor on lang machine ke la tap bang chenong eko ke phalang no tap po bang ke neli manthin thiplo, angka kaprek anglong si angkok kehok thulo laso tengki he. Laso tengki la pipe kechut anghor kemangthin abali chikip isi dam veji. Amatsi neli ta neli mena ta damdedetlo, bang aphan ta toitedetlo, la-an ver bali ke pu alam lo ja. Lalo choklo. Ako lang hem school adung po osomar ne lang chinglu dam pulote ako neli student ke chinglu dam ver ba ahut pen ba methang arong akhat tema jo. Lalo tema lalo. Lasi, laso alam abang ke ahok, ajahak atum abang ke ahok pu mathadetji apotsi labangso alam aputhak ke ako neli paklardun thuji aphan si ning hanglo, ba akaprek kipupedetji lapen akaprek nangkedindetji aphan lapen labangso video theklonglo ba laso alam abang ke klanglo apotsi ako puthot neli labangso alam aputhak keklardundakji lapen ahok alam klarlang alam ateng pen neli puthot labangso channel along setame neli pipondetpo lapen hala group along an setame ladak Duarbagori pherangke, group along anta neli pithulapo, la chokji bo sir. Oh, chokji tema. Punoi. Mane ahok kalidet alam pusi. Ahok kali mane, keklem abang ke ahok neli hala tengki kangthin keklemlo. Penap nanglang tame a video ta tuli te tuli ne. Oi, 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 oi. Mane muthe hala osomar dam pak si vandur pu abang neli ke cholang-un-edetlo labang ke ahok alam ke. Lalo tema. Mane neli kenangji bali ke chikip isi bak an veji. Oi, oi, lasi la ahok nangkedin thapthedetji aphan abang ke neli la voice pen, voice record pen chot setame neli ako neli paklangdun thudetpo lapen klardak alam neli pithudetpo dei. Oi, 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 chok, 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 okay. Dei, te ho sir. Kosonsi pakeng ma pakeng ponnoi dei. Oi, ta neli nangli men ke Philip Singnar pu ma jongte. Oh, oh, kalang, kalang. Oh. Dei te sir ho. Oi, ta, ta, ta.